Nyamusi ere nkogenda are, mokaye, nonyigwete? Nyamusi ere nkogenda are rigwe rigwaro, bono iga iga aro nakanyire. Igo ng'a nonyigwete, inyigwe buna nyoko. Mama, amang'ana are nyomba mwane namang'ana nkoroberia inche bweka. Naende ntagete omanye gochakera rero ng'a Nyamusi ituko ndiyo oraboke omonyore ng'a taiyo igaa. Naende Nyamusi ande taiyo akogenda egekogera ninche namoretete aa, ninche namorigetie korwa sobo, nkamoyia nkamoreta nkamobeka nyomba mwane, naende naboigo nkomotugeka amatuko onsi. Ituko ndiri, inche rende teiyo, nemini ng'a nkogenda ande inche ndue ase ense eye. Mbuya ng'ende kimanyete ng'a Nyamusi one noatigara nyomba igaa. Naende mama, ase amang'ana ya Nyamusi, koranche, ase amang'ana ya Nyamusi kobera, titobasa konya gocha gontebia rituko rinde ng'a norengerereti nobwate ekerengererio ng'a Nyamusi arwe. Onde taiyo okorua, naende onde taiyo ogocha. Naende nakorire amang'ana aye naende tintageti konyakwanera rituko rinde. Igo, igo, igo nyoka ere nere otakeire arure iga, Nakorire Nyamusi amang'ana aye, atigare. ande taiyo onde agochia. Tari Nyamusi bono aiga. nokobera, naye Nakanire, nokobera. nakanire mokaye ng'a tari bono iga. Mokaye one acha ko, acha kong'anka bono iga agoteba ng'a oyaretete risabo ri'omoto onde. Omwana one nkamobogoria emetienyi kianda emegima namorerire emiaka eye yonsi pi abwate, ng'a bono otebire baba oyaretire ng'a nere. Ng'a inche bono tindi koigwekana pi nimotebie ekeene nimotebie ki, yaani ng'a ng'a Nyamusi. Oroche toraisa gotigara na Nyamusi nkabaira, nonya na okong'ita takong'ita, nacha gotebigwa ekero arache korwa iga abwo ateba gose ng'ai agocha kogenda gose nkongo, nacha korwa abwo kongo natebigwa nancherani gose naraumire, nachandekire, nachandekire bono igaa. Nachandekire timanyeti Nyasae orankonye, mokaye one, mokaye gwacha goonchoka omokungu ogoonchora, omokungu ocha gogoonchora omwana one, ah ah nakeba ng'a mokamomura nabo agocha oonchore emeti gwa tiga ng'ende. Andika tena niandike kesho, niandike kesho, ah, niandike kesho. Hii hatari, hii wataipenda. Habari yako? Nzuri. Mimi ni mgeni hapa. Naitwa Madam Eliza. Madam Eliza. Yes, nimetembea hapa within, nimeona shamba mahali fulani. But sasa kitu moja sijui ni sijui wakaji hapa mnakaaje, sijui kama maybe mtu angenichungia shamba langu Ah, done kama hapa. wanipulizie. Hapa watu wazuri, yaani ukiangalia hii sehemu, tembea huko juu uende pale, watu wa area hii sijaiona vurugu vurugu. Ni watu ambao wanajiheshimu sana, na kama ukipata sehemu ya kukaa hapa majaliwa itakuwa vizuri sana. Yaani si, sionagi kama kuna vurugu vurugu, watu wanapenda amani. Alafu kuna sehemu nyingi, kuna sehemu ya kujota pale, kuna sehemu za kujenga pale. Ni sehemu nzuri, unaweza kulima pia ukipenda. Vitu nyingi zinafanyika hapa. Wenyewe kuna kaa kuzuri. Aha. Alafu wafanya nini hapa? Ah, nafikiria kwanza nijitambulishe. Mi naitwa Mokaya aka Uncle Styles. Mi ni msanii. Kama umenipata hivi, najaribu kutunga shairi hapa, eh. Naki mama ore oira, kwani okomonto omorango nkoigwete? Nkomonto omorango. Otebe nache iga iga komanya ng'a nsa ngapi okoboka. Nomaete chinsa natenenire iga iga, yaani oraire, oigete, nore na omwana bwa ebaba nangocha aa, yaani oraire chinsa chiaria okoboka. Chiagakire ase nare koringa nyomba. Kware koringa, inki botuko kware gokora kware koringa chianga? After mwarageire mwakorire kware koringa chianga? Yaani bono mambia ekero omaete ng'a chinsa chia mambia, na omogere, na oyo omambia, komaete chigoika gochia mogaso, omobere kwabutokanire, inde omanye goteba ne chinsa echi bono oko okoboka okore ki bono? Mh? Nyaboke naki agotebete? Okantebia mbange ebinto biane ng'ende city. Ogakora ki? Mama state eyo nanyare kwenda kasarani. Time teiyo, etransport gose ki? Transport bono naenda kari ori bono ebinto ebinge mbiri gosareka igaa. Bisareke bisareke naki naki bisareke naki? Igo naye bono ogerete ebinto bisumaereti omochie oyo? Mokaya antebetie timbasa gosuka buya. Mokaya agotebetie. Igo inche na mokaya ng'o okoigwera mokaya ase eng'encho are omogaka oyo? Mwansi lakini mama bono gaki gose nonye mokaya nere nere omosacha one gose nere ondetete igaa. But imonyigwereti buna nyoko omino ogerete ki? Bono rirorio onye ntanyora mokaya oyio, iga iga aba ngocha gocha kwarenge oo? Igo bono inche montarau, igo omoroche mo mbatigerere mokore ebinto biaino na mokaya tari bo? Inche ntagete obange ebinto, nimanyete ng'a nobangete biria tayareti kware koringa, osoke iga, enda isiko omogongo nyuma. Eh, nilikuwa najaribu kuandika wimbo mpya eh, ndo nione kama katika siku chache zinakuja nitaweza kutoa wimbo mpya kabisa. Umpata natengeza ngo piga sauti dale sauti na na Sauti yako nzuri. Asante sana. Najaribu kutunga hapa alafu nione itakuwaje. Oh. Ungetaka maybe support yoyote? Jambo zuri, nafikiria siwezi kumind, maana siku nyingi tunafanya hii kazi alafu kuna vitu hatuwezi kufikia sana sana. Mwenyezi Mungu akisaidia kuweza kupatikana kwamba kuna njia fulani unaweza kupata support kidogo iweze kukufikisha sehemu fulani, tunashukuru Mungu kabisa. Mimi kama nikiandika wimbo kukuhusu wewe naweza kuandika wimbo mzuri, yaani kama hata ukisimama hivi sasa, mimi niamue kuandika wimbo hapa, wimbo mzuri. But naweza kuuliza, umesema unaitwa Mokaya, Uncle Styles. Uncle Styles, eh. Ah, Yaani Lakini sasa aha. huwezi fanya kazi ingine yoyote apart from ya usanii? Ah, naweza kufanya, Unaweza lakini fanya? Tofauti ni kwamba Mungu pia unajua ana njia zake za kufanya mambo. But naonanga wasanii wengi ni watu wako mimbi wamefanikiwa, but nikikuangalia Shida yaweza kuwa wapi? Ah, kwa kweli yani mi naona kama kupata sapoti ile ambayo unahitaji. Unajua kuandika muziki hii sasa naishaga kusikiliza hapa kwa village tu, watu wanasikia ni hao tu watu wa hapa ndo wananijua, so kupata nafasi ya kutoka watu wakusikilize huko na huko, ndio sasa upate ufuasi mkubwa, ukuwe unafanya shows, ukuwe unafanya tamasha kubwa, uingie kwa serikali, mambo kama hayo, yani ndio sasa nafasi inakukosa, sababu najua pesa, kama huna pesa ya kuwekeza hauna nafasi ya kuweza kutengeneza muziki mzuri, watu waone vizuri. Kwa yani unapata nafasi nyingi inakosa kwa sababu ya vitu kama hivyo. So tunaandika tu na tunatumia zile resources ambazo ziko hapa studio tu hapa hapa, yaani mambo mingi yanatokea hapa hapa. Na ungetaka maybe nikupe support yoyote? Kama ikiwezekana, nitashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, niseme kwamba siku ya leo basi siku yangu inaanza kuonekana vizuri. Kama Kwanza ikiwezekana, ulisema tafadhali. Uncle Style. Uncle Styles. Ah. Sasa utanipea muda kidogo. Kuna vitu zangu nafaa ni fix mahali and then nitaona kitu naweza fanya. Sinaweza kupa kazi ingine yoyote, si lazima ya uimbaji peke yake. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana maana itanipatia nafasi ya kuweza kujiendelesha mamayangu. Aye baba, ekero gwachete kondenda nyagitari, naye kwang'ete obogima? Bono rende onye nkwang'ete obogima, nki ogontangasa? Ase ngoeta nkona gokwana ng'a baba gaki mbuya mono, mokamomura oyo nakorenda, yaani igo bono kware konyora kera omonto nchera kwamotebia ng'a yaya, buna mwarora mama abere nyagitari ninche namorenda, ninche namoa amariogo, ninche namoa obomoyo, naye ong'ete obomoyo. Ninki rende bono? Abwo abwo nigo bare amaraika, bamanyete ng'a nkwandende nyagitari, gose bare gocha bonsi pi ekenyoro ekegima ngiachete kondora nyagitari. Mama omonto Yaani Nyamusi, nakorendete ogontangasa gaki baba, okare kombeka bono ng'aki, TikTok bono mokombeka gose ng'ai ombegete, ng'aki ng'aki amang'ana ane enchiri yane ekorete ekaenea kera ase ngoeta, nkona gotangaswa iga iga, ngosoma buna rirube. Rituko ndio nanye gotangasa, omonto bikoomete nakorendete nyagitari, mokaye na Nyaboke. Igo bono inwe babere, Nyaboke gati yaino bono babere, Nyaboke, tiga kobekerera Nyaboke, Nyaboke okare bwoye, Nyaboke okare bwoye, igo Nyaboke agocha iga iga agotoka the same time akare bwoye, the same time are nka iga iga sobo, akona gontangasa. Ngete naye gwantangasi, inki bono oroche, inche bwane iga iga nakanire, yaani ochia gontangasa baba, ochia gontangasa inche onye kororwa para ng'a. Aye nomoibori. Onye onde onye onde ore gontaarera bobe, atebe ng'a bono bono nari ngochia komina bokong'u. Igo bono nonsaberete amaya? Aye bweka omonyene tonsabereti amaya, igo otagete nkwe motigare. Soka, nateba ng'a naki? Enda isiko omogongo nyomba, soka gochia iga iga. Ng'a ngomorembe.